Мен Әлібек Шынтемір. Салауатты өмір салтын ұстанып. Елімнің бәсекеге қабілетті болғанын қалайын. Және елбасымыздың сенің жаңа қырың атты науқанына қатысамын. Спортпен айналысуға тым кеш деген ойыңызды 71 жастағы Әмегүлсін әжейге айтып көріңізші. Спортпен шұғылдануға шамам келмейді дерсіз. Алайда Әмегүлсін әжейдің жаттығуын көргенде ол ойдан арыларыңыз анық. Тұрыңызда іске көшіңіз. Қаракетке ғана берекет Алладан. Жасыңыз, түріңіз, түсіңіз, мекеніңіз бен мезгіліңізде маңызды емес. Кеудеңізде жан бар да алға ұмтылыңыз. Иә, сіздің құлағаныңызға қарағанда тұрғаныңыз әлде қайда маңызды. Жылдамдық. Қозғалыс. Өзгеріс. Даму. Жаңа бағыт пен айқын мақсат. Ендеше аянып қалмаңыз. Бұл сіздің жаңа қырыңыз.